Москва, Кремль, Сталиҥҥа Күндү Иосиф Виссарионович, биһи сахалар Саха СССР Сунтаар оройуонун холкуостаахтара уонна холкуостаах дьахталлара бэйэбит национальнай бырааһынньыкпытыгар ыһыахтарга мустан баран эйиэхэ биһиги тапталлаах аҕабытыгар, күндү сирдьиппитигэр ис сүрэхпититтэн үтүө доруобуйаны уонна уһун үйэни баҕарарбыт туһунан биллэрэбит. Саха норуотун уонунан тыһыынчанан ааҕыллар уолаттара Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриилэһии фроннарыгар саа-саадах тутаннар улуу нуучча норуотун атын бырааттыы норуоттар уолаттарын кытта бииргэ илии-илииттэн тутуһан сарын-сарынтан өйөһөн өһөгөйдөөх өстөөҕү гитлеровскай торҕон бөрөлөрү суох оҥорсо сылдьаллар. Аҕа дойду көмүскэлигэр бастыҥ уолаттарбытын атаараары туран биһи кинилэргэ эппиппит Эһиги фроҥҥа сылдьан сахалар ааттарын түһэн биэрээйэҕит, сидьиҥ өстөөҕү харса-хабыра суох кыдыйыҥ. Эһиги тускутунан уһун сурах кэлин кэнчээри ыччаттар кэпсээннэринэн буолуоҕа. Төһө элбэх ахсааннаах немецкэй кыыллары өлөрбүккүт, бу эһиги киһилии мөссүөҥҥүтүн көрдөрүөҕэ диэн накаас биэрбиппит уонна алҕаан туран атаарбыппыт. Саха норуотун чулуу уолаттара фроҥҥа сылдьаннар командование бойобуой сорудахтарын толорууга килбиэннэрин уонна геройдуу быһыыларын көрдөрөннөр Советскай Союз Геройун үрдүк аатын ылаттаатылар. Сунтаар оройуонуттан Кыһыл Армияҕа ыҥырыллан барбыттар истэригэр 29 киһи Советскай правительствонан үрдүк наҕарааданы ылаттаатылар. Олор истэригэр Кыһыл Сулус уонна Кыһыл Знамя орденнарынан наҕараадаламмыт Москва уонна Ленинград, Тула уонна Тихвин аттыларыгар буолуталаабыт улуу кыргыһыылар кыттыылааҕа гвардия ыстаарсай лейтенана Дармидон Григорьевич Данилов, Кыһыл Сулус орденынан уонна Сталинград оборонатын иһин мэдээлинэн наҕараадаламмыт гвардия ыстаарсай лейтенана Мелентий Аввакумович Васильев, Хорсунун иһин уонна боевой үтүөлэрин иһин мэдээллэринэн уонна Кыһыл Знамя орденынан наҕараадаламмыт полковник Анатолий Иванович Седалищев туйгун снайпер значогунан уонна Кыһыл Сулус орденнарынан наҕараадаламмыт гвардия красноармееһа Егор Константинович Петров онтон да атыттар бааллар. Биһиги Сунтаар оройуонун үлэлээн иитиллээччилэрэ, рабочайдара, колхозтаахтара уонна сулууспалаахтара фроҥҥа көмөлөһүү дьыалатыгар элбэх үлэни оҥордубут. Биһиги бары оҕотуттан оҕонньоругар, эдэриттэн эмээхсинигэр диэри бэйэни харыстаммат үлэбитинэн фроҥҥа көмөлөһөбүт. Аҕа дойдуну көмүскүүр сэриилэһии бириэмэтигэр биһиги оройуон үлэһиттэрэ оборуона фонугар харчыннан 224 364 солкуобайы, үрүҥ көмүһүнэн 33 килограммы, кыһыл көмүһүнэн 450 граммы, государственнай заем облигацияларынан 644 850 солкуобайдааҕы Советская Якутия диэн бастакы уонна иккис танковай колонна тутуутугар 299 299 солкуобайы, Кыһыл Аармыйа байыастарыгар анаан 4664 устуука араас ичигэс таҥастары уонна 570 устуука бэлэхтэри немецкай фашистскай оккупаннартан босхоломмут советскай оройуоннар олохтоохторугар көмө 100 000 солкуобайы бэйэбит үппүтүттэн хомуйан биэрдибит. Маны таһынан самолеттар тутууларыгар 13 677 солкуобайы, онтон МОПР чилиэттэрэ Сталинскай область промышленноһын чөлүгэр түһэриигэ 14 386 солкуобайы хомуйан биэрдилэр. Үһүс государственнай байыаннай заемҥа биһиги оройуон үлэһиттэрэ патриотическай үрдүк өрө көтөҕүллүүнэн көрсөн мөлүйүөн 21 тыһыынча солкуобайы суруннубут. Биһиги оройуон колхозтаахтара заемҥа бюджетынан бэлиэтэммит сыыппараны 222 тыһыынча солкуобай оннугар 422 тыһыынча 495 солкуобайга сурунан баран үбүн суруйуу күнүгэр 100% тута ууран биэрдибит. Биһиги сахалар бэрт былыргыттан ынах уонна сылгы сүөһүнү сайыннарыынан дьарыктанабыт. Сүөһү иитиитигэр тахса сылдьыбыт алҕастары туоратан тураммыт, биһиги ынах сүөһү иитиитин 1994 сыллаах государственнай былаанын оройуон үрдүнэн 112%, сылгы сүөһү иитиитин былаанын 100% толордубут. 1944 сыллааҕы сааскы хонуу үлэлэрин туорахтаах культуралар оҕуруот астарын уонна хортуоппуй ыһыыларын государственнай былааннарын алта үлэ күнүн иһинэн туйгун, хаачыстыбалаахтык үлэлээн бүтэрдибит. Күндү Иосиф Виссарионович, эн муударай салалтаҕынан героическай Кыһыл Аармыйа улуу историческай кыайыылары ситистэ. Биһиги Сунтаар оройуонун холкуостаахтара уонна холкуостаах дьахталлара Кыһыл Аармыйа историяҕа киирэр улуу кыайыыларынан өрө күүрүллэн тураммыт дириҥ тыылга ыраах Саха сиригэр олороммут, бааһырбыт немецкэй кыылы кини бэйэтин арҕаҕар ситэ өлөрүү дьыалатын түргэтэтэр иннигэр бэйэбит күүстэрбитин харыстаабакка тураммыт үлэлиэхпит. Биһиги эйигин, табаарыс Сталин, эрэннэрэбит. Инникитин даҕаны бэйэбит үппүтүнэн-аспытынан, үлэбитинэн уонна наада буоллаҕына бэйэбит олохпутунан төрөөбүт Аҕа дойдубут, биһи үөскээбит ийэ буорбут, Сахабыт сирэ үөскээбит алаастарбыт кимтэн да тутулуга суох көҥүл буолалларын көмүскэлигэр биэриэхпит диэн. Биһиги Сунтаар оройуонун үлэһиттэрэ быйылгы өлгөм үүнүүнү ылар иһин, төрөлкөй сүөһүнү иитэр иһин дьаныардаахтык өрө күүрэн туран үлэлиэхпит. Уйгулаах олох мэктиэтинэн буолааччы үгүс аһы, элбэх оту, бурдугу ылар иһин харыстаммакка үлэлиэхпит. Саха омук саргытын салайбыт, бар дьон дьолун тургуппут, холкуостаах бааһынай уйгулаах олоҕун оҥорбут большевик партия баараҕай сирдьитигэр эйиэхэ улуу Сталиҥҥа уруй-айхал буоллун! Бу сурукка 7230 холкуостаахтар уонна холкуостаах дьахталлар ыһыахтарга кыттыыны ылбыттар, илии баттаабыттар.